Mir hu jo eng komplett aner Approche, wat iwwerhaapt d'Bekämpfung vun der Drogegeschicht ubelaangt. Soulaang wéi mer nëmme repressiv virginn, an do huet de Lëtzebuerger Staat an néierewou ass, dach op anere Plaze schonn zum Deel, ass draus geléiert ginn, soulaang wéi mer repressiv sinn, gëtt op den Droge Geld verdéngt. Ass ganz klar, wat méi zréckgehale gëtt, wat de Stoff méi deier ass. Dofir soe mir jo, komm mer maachen dat Op, awer op eng gescheit, op eng intelligent Aart a Weis. Dat heescht, mer probéieren se, do wou se sinn, se iwwer d'Land verdeelt ze loossen a se a medezinesch Betreiung ze huele bei engem Dokter, bei engem Apdékter, vläicht esouguer an engem, an engem Spidol oder esou, wou se kënnen higoen, wou se gratis hire Stoff kréien, wou se awer gläichzäiteg an engem Zentralcomputer registréiert sinn, datt se net kënnen de ganzen Dag ëmmer erëm op eng aner Plaz goen, dat heescht wou se eng elektronesch Käertchen hunn a wou deen, wou se higinn, direkt weess, hei deen huet déi do seng lescht Dosis kritt an e kritt dann déi nächst. Dann ass derfir gesuergt, datt et proppere Stoff ass, dann ass derfir gesuergt, datt se propper Sprëtzen hunn, se sinn net op engem Koup beieneen. A mer, dat Wichtigst, mer gruewen dem Geschäft Waasser of. Dat heescht, den Drogenhandel fält a sech zesummen an deen, déi, déi Däiwelsspiral, déi doranner besteet, datt déijéineg, déi consomméieren, sech ëmmer erëm selwer nei Clienten siche ginn, fir hiren eegene Konsum ze finanzéieren, och dat fält alles ewech.